khlai yang okra rok tongbaio, joto hodani okra rokno jotono hambai, jotono khulumbaikha. Belai khe tongthokha norok bai tini aswk, tam sanai oro kunu words se kwrwi kha, kunu sobdo kwrwi, aswk khe norokni o mohai panda rogo ba mohai jora rogo ano norok o jora kaham rwkha. Norokno belai belai khe ani paiphlaiya khani hamjakma chobani bo chibai yapharo. Tai kok to kwbangma sajaknai hai phano saimanya, norokni jora to onek swkangni simi norok naising laijak hinwi khna, aboni bagwi norok nakar bo ma sano, norokno naising rwkha, aswk okra rokno se. Hwnkhe norok to jotono saimano, chini election declare wngkha, chwng candidate bo saklai rwmani yago, chwng nomination rok joto rwmani pore chwng tabuk miyani simi chini nogo nogo chwng thangwi chini jeta chwng sana nangmani kokrokno chwng salai tongo. Hwnkhe hai phano tei waisa ang o jorao haino hai o sarwk jorao chini jotoni hani bubagra, chini khachuksa bubagrano se belai khe ang oro tongtwtwino khulumung ma yapharo. Tini bini khairokmani ba bini chongmani jarwi tini o jagao o amchaio, bishes khlainai mo Hodrai wngthung, South Hodrai wngthung, mo chini ADC o hwnkhe chini Mandai Punipur area kwlaimani bagwi tini ano o jagao samung tangdi hinwi ano poja horwi rohormani no. Obo bubagra riya hwnkhe ang manglak khamu, aboni bagwi ang bono belai khe ani khani hamjakma ma yaphar horo tei khulumung bo. Hwnkhe oro to ang saimanya tamjani tini sana kwlai dara, adang badang sokpaima ba, hwnkhe ang bo sisok hoya. Phiya ba ang tabuk kaisa norokno kok sanani muchungo. Tini belai khe khna khe yango chini Baba Goria yango taklai sokpaio hinwi khnao he da. Hwnkhe chini joto o hodani bai khe tongo belai khe mwtai kotor, jotoni slai kotor, kwplai kotor. Moni bagwi khub tongthok jorao nangbo taklai yang khopjak kana hai ma tongo. Hai diba, wngya khe to kubun jaga rogo hwnkhe to mohai khe tongthok jorao ang manjak glak khamo. Ang belai khe kwpal kaham taklai. Tini mane taklai ni bo bisio yang amchaio ang je jagao, tamsai bono vote rok bwchana jagao no tini omo hai khe mwtai rok sokpaimani bagwi ang belai khe kwpal kaham sak sakno ma khaio, mone ma khaio. Hwnkhe abono chini bubagra to belai khe mohai rokno manwi sugo hai se. Moni bagwi tini ang poito khlaio, hoito bubagra norok jodi sakha khe to bo to sokpainai, jeske phano sokpainai. Hwnkhe a jora chwng teibo bini bisingtwi rok chwng khnaono, bo teibo kok kaham norok thani sanai. Phiya ba tabuk o jorao ang ani kisa kokno kisa sanani muchungo. Jehetu chwng jotono saimano chini bubagra naharmung kai joto je tini Tiprasa je dopha tongmani jotono bo thansa khlainani bagwi jotoni slai chaitoknaini bisingo bo khoroksa chini bubagra ha, bubagra bono chaitokgo je chini Tripura hani joto je dopha tongmani 19 ta jati je chwng tongmani jotono thansa khlainai. Chwng joto ta pal khe khorang ma tisa laisinai hinwi jotoni se swkang khorang tisanai ba chapnani bagwi uansuknai khe abo chini bubagrano hai se. Tini aboni sorupno hwnma hinwi aboni result ba aboni pholapholno chwng tabuk nugo. Tini sara Tripura o chwng tabuk, tabuk chwng kebo Jamatia hinwi chwng tabuk khaklai liya, kebo Tripura Debbarma hinwi khaklai liya. Abo khe chini bubagra chwngno phwrwngmani. Ang mone khaio o amchaini joto lukurokbo tini ang khoroksa Debbarma. Haiphano tini o jaga o bubagra ano rohorkha. Ang kha khlaio norok jotono ano bwkha baino lamsogwi nahakana hinwi. Tamoni bagwi kok o bubagrani je kaisa thansani a je bini je kok, bo je prai somoi sai tongmani, yaphangni simi samani, abono jotono yachakmani bagwino tini ano bo kwlai sakhe norok yachagwi nahakha hinwi ang poito chao. Aboni bagwi ang haino hai bubagrano hambai ma rwo hai se. Hwnkhe bwskango to chongmari wngnai, chongmari hwnkhe to abo to kaisa jotono abo, tamni bono kunu dormo jesa phano khlai thung, jesa phano thung, abo chwng election hwnkhe to chwng jotono ma rwlai. Phiya ba taklaini o chongmari o hwnkha khe ang norok thani o chukya phano kaisa kok sanani muchung hai se. Abo hwnkha khe taklaini o chongmari hwnkhe chwng tabuk chini o ha-o jeto chwng tam sanai bono chini sinimung kwmai thangkha, chini joto kisu kwmai thangkha. Chini cherairokni bobisotni bagwi jotoni slai khorang tisanai abo chini bubagrano. Tini abono chwng tabuk kiphilwi manani bagwi chwng thansa tongmani bisingtwi o chongmari o chwng jotono chini je chongjak prarthi ba candidate rokno kwplai khlainani bagwi chwng jotono belai khe dorkar wngmani hwnkha khe chini jotto kisu chini je dabi daba tongmani, chini je manthai sokthai jeto chini jotto onek kisu tongmani aborokno chwng manani thangkha khe chini je bubagrani kokno chwng jotto kaham khe buji sugwi taklaini o je chongmari o bo chwng thansani phan phunugwi bwskangni 2028 o chini laibuma do chwng swlailai mano bubagrani chaitomung obono. Tamo khe ba o chaitomung thangnai 2021 ni simi bo khlai tongmani. Phiya ba chini Tiprasa tabuk romna di chwng 12-13 lokho ba 14 lokho wngkha na tabuk, 14 lokho Tiprasa rok tabuk thansa wngwi maya kho. Tabuk bo chwng thwngjagwi tongkho. Kebo kebo chwng tamni mano, title bai surname bai chwng tabuk bo thwngjagwi tongkho. Abo ek somoyo chwngno jeto chwng bubagrani thani je swrwngmani, chwngno ek somoyo abo chwngno vote bank khlaina bagwi rajniti chwngno khlainai chwngno omo hai khe mane tamni bono part, part, part khlainai chwngno, chwngno kunu dino phano thansa wngna riliya hai se. Tini aboni bagwi chini manthai chwng maya, maya mane mana muchungwi bo, mana thang tini bo chwng kaisa ta kaisa no chwng kebeng laima rok chwng nugo chini nijera nijera no. Hwnkhe belai khe tabuk o jora o to chwng amo hai to tabuk nukjakliya. Tabuk jotono tini bo ang phungni simi kwbangma kami rogo thangkha, jotono tabuk bubagrani o je thansa chana naimano jotono hamjago hai se. Tei aboni bagwino tini chwng joto jagao no omo hai khe kwlaisa kheno chwng bubagrani je thansani bisingtwi khlainai joto jagao no chwng omo hai khe chwng kok rok salainani, khani kok bujilainani jora rok chwng manwi tongo hai se. Hwnkhe abo to ang poito khlaio, o amchaini joto lukurok bubagrano naisigwino taklaini chongmari o vote rwnai ba norokni je khlai tongno norok khlainai. Tamo khe ba rwmani pore hoito baksa baksa o jagao ang khnakha, dara aborok kisa ma sanai ble na. Onek somoyo chwng khnakha je o jagani borok onekta chwng deprive rok wngkha hinwi chwng khnao. Bo ang nukha oro phainai kwbangma o jagao vote bwchai thangkha, neta montri wngwi thangkha, phiya ba mane vote ni swkang simi phaio, ulo khe tei phaiya, amo hai rok chwng kwbangma khnakha. Ang tini norokni thani o, ang chukya phano ang tini thani o kaisa le bubagra je chwngno phwrwngmani, bubagra chwngno je dagimani, abono mane okkhore okkhore ang o amchaini bagwi palon khlainai, abono ang khlainai, a kokno ang thani o ang bubagra ano je dagimani kokno ang norokni thani o ani bekti hisabe norok bektigoto babe ang norokni thani kok rwo ba ang norokni thani sanani muchungo. Tini o jagao o ter khaitini phano wngthung, bwskango jekunu tamni bono hamya kaham jora phano wngthung, ano norok je sumung phano norok ano sadi, ano norok mannai, abo jotoni ang norok thani o bubagrani bisingtwi khai norok ang o kok ang sanani muchungo ta. Hwnkhe tabuk to tai tamo saisinai tini o jagao hoito ang saimanya tamo tamo rok o jagao norok salaijak khana. Salaimani bisingo tongmung ani jotoni khlaijaknani moto kunu ekta chikonsa phano ani contribution norok jodi no naio hwnkhe ang aboni bagwi bo norokno ang khlainani bagwi ang ready. Norok ano sai mankha khe ba ano kisa sakha hwnkhe ang belai khe mane norokni thani bo ang samani ang sak sak se helpful wngnai je norok ano tamo nai nai ang tabuk buji sukya wng tongkha aboni bagwi norok ano nakardi. Tamo khe ang norokni thani obono sao. Bubagra je samani, bubagra je ano phwrwngmani, bubagrani bisingtwi jotto kisu ang khlainani bagwi ang ready tongo. Norok bo ano bwskango je chongmari rogo norok bo ano logi rwna ba logi rwthung hinwi ang norok thani kok bo kwchanani kisa muchungo. Obo wng tai ko, tai to kunu aswk sajaknai kwrwi.